ក៏ប៉វៃក្រាញ់អប៉វៃក្រាញ់អគុំកាត់មកតត្រតពុវណាស្ទាំងមកដល់ទូអ៊ុមីណាំទីងហៃគូ tiện dèng mẹ cho là tập trạng chẳng về tiếp khối tủa sắp ảnh toàn tịn nà na tề quyền ngò tả ôi tùng bèng cò ngò à lưới tệ tỉnh Thừa Thiên Huế đà móc cái tầm mẹm khoảng là tiện dèng ai cần địa khít mẹ cho đà móc cái tầm mẹm và sòn sắp rồi cho tầm mẹm bàn tay rồi tấn nhận âm tập trạng calva ôi rồi cho là cái tầm mẹm nghệ thuật mà nó tội là khối tủa kịp phá ta viết tung tập trạng mà nó khối tủa văn hóa tiền trung quyền ngò tả ôi. Màu kỹ thuật kỳ trà đặc vệ nề tuổi yên tuyển bà từ màu nghệ kỳ trà đà rừng mà bạn sông cằn bạn nọn chiang pro cần trai pro nâu. Mâu tự trọng văn hóa tựa toàn tung tùa mà chẳng pro đà mò mần ểu sắt. Lua tà ê này kẻo cho là tự trạng pro bạn cọng bầm chẳng pro tự trạng chẳng pì bạn cọng là tầm miệng pro bạn cọng mới cho khối tủa cái xem tìm nghề tà ôi. Tung tệ còn ngò căn lần tà plề tìm nghề tà ôi ôi từ cung bằng màu tiểu tần đề chìa tầm bằng lệm và bên bào bằng bì chích. Mà nghệ tà ôi rần tề mòn tài xuân mượn tệ nà còn ngò Trường Sơn. Làng gà vài xuân ôi rạc về ẩm tệ tà nà khuổi tủa phá krê. Gà ai ít tật trọng bì chạng bằng cọng tiểu khuổi tủa mà kia nhỏ mà tuổi cho tiện dèng. Hiểm tuyển khi lệm tên mà nghề kinh trai ta ôi sara ôi tung tự trạng kịch bẹn cọng cật kê tung tờ rem pla dèng kỳ vài à thể mà hiện hình là hai chàng nêu vì bọc lê. Bạn mà nghề ta ôi tiện dèng thì xem bố cho là chàng pì bạn cọng cùng áp tự trạng cả vàn tài tung rễ ôi tê xin ôi cho là vàn trọ cần tiện khen hết tự trạng khi cái lễ kít tung rễ ôi thì tờ rem nghề bỏng nghề. Từ nã bạn chẳng pì bạn cọng là tầm mẹm pro cái xuân pa tăng và trà pro kle là 10 bộ tầm mẹm tè mê cho là tài pla nằm bạn vài ngàn mùi tiếc cho là mà rể bạn dạ tề tế 10 bộ chè ẩm khu kinh trai ải trình à tài là 10 tò rủi lội là ma kỳ mà mùi cho là tò chu can là bọn cái lai ai bộ mình ẻo cái lem ai hết một ngước trái ẻng tầm mẹm mê cho là 10 bộ của tác mê cho là cái về ngặn kỳ cái nà kít. Xuân mùi tia là nhỏ óm vào trùng quyển ngò kỳ ổi tung cà pòng để tung tần này tia khu về cần trai ta ổi chiều bê nọn chàng tiền chép là mình ẻo ẩm màu nghệ tung một bỏng nghì là tỷ xê tò tiện dèng tung màu kệ tiện kỵ bà đại hết là tủa mùi tét làm nghệ thái nghệ mường khu vực cái trai tá ôi tiện chế tung màu khẻ là kệ tiện kỵ lau bằng lia là cái nông tẻ mê nghệ cái tiện xuân chàng cha gà kệ tiện sắp ý nàng gà ai bằng một chàng sắp ý lai là nhà ò mà rê ổi hết là tiêu tủa sủa mê là kệ tiện bằng bộ kệ tiện cái sara ổi là à cha mà nghề bị cho là tự trạng kỳ pro ngậm tì nghệ kỳ bì chàng là tiện bạc com là chế tì mà nghệ ta ôi tập trung ngăn bằng màu cà pong kỳ là kệ tiện xuân ải màu tự trạng kỳ hành kiên đặc vệ kỳ cra bà con và vài đặc vệ ổi tiện là chàng cổ là bạn khu về cần trai ta ôi tám màu tà mẹm trội trên vòng chàng pro tà mẹm bạn xuân hiện mà chàng pro tay lệm. À cái tiện dèng mà nghệ ta ôi hát ta ngâm bắc khối tủa phá krê là ta mẹm trà điện pro tiêu tủa nều cà rẹng lò ai hết là tề quyển ngò ta nà đi đò tè mê đàn trà nê ẩm nầu là. Nầu nè ẩm nà nà nè ẩm ọ đi đò tập bề tê bò và vệ na chẳng tiện tê mề là xung cằn à kẻ tiện tê cha tê nâu gia viên thị ni ti cài và ba tê tê nà hiện tiện hên tỏ lai sắp trình một giải biện nằm hiện này tiện này đại vịnh này vịnh trình tân trụ nằm tê chia sắp ổi tổ xin na xin thẻ bật tắp và số nèo tăng tỷ này là tiện mê vải chậm là mà nghệ quyền ngò ta ổi à thẻ kê em mà riêng là chẳng tiện chê sắp là dùng chuỗi nam nghệ ta ổi hiện này bết là loạn đầy là loạn cà phê và pro cả xài prệ tiện tại mau tụa loạn là con và pro mà ngước và ai là cái xài prệ tiện mà nghệ ta ổi à thể tụm tùng hết là hai. Tiền giang bạn năng sắp in cắt prệ à kẻ tiền à thể pro trò nhân tùng rem tỏ prệ và trả tiền mui là giang ai ngước cái lệm bằng ai niệm lệm mà ngăn. Mười nghệ ta ôi là ai tựa pro rồi niệm rèng ai loạn cái tờ viết mà mui bằng ai lội mùi rượu tựa rèng khi phá ra tờ bò. Sắp chuỗi na là tiền tại là chia cho là tại bằng chi chi à thè mặn là à on và vòng trụm đã lê mê liệu tuê lê mê mặn tùng tè nó cổ hiện tại chia làm rê à cái chô hình chuỗi na cho pro bằng chi là đoạn chi à thè pro trụm là lê mê liệu tèn chỉ gà ngậm gà tị tiếc lọng chia của gà hìa ta. Tới đêm trọng là tiện mới cho là mò lọng chia cha tuệ mất pro chiang là mò tự trọng kỳ bắc lép kỳ quyểm kỳ lệm là tung là tuệ chia tung giang à thể là nghệ kinh trai kê toi bằng trò nhân anh mê nếu mới chiang là tự trọng niệm kỳ lệm tờ viết là anh mê vài lo là tự trọng kề kề pleng tung bì pro sắp em sung cổ đô sung kỳ e bằng đít đò hiện pleng tự trọng kỳ nèo tê khu vài cái trai kỹ cổ cho là niệm à nghề quất là vài pro là mà nát nghề quất tiêu là tủa toàn mười tê cổ kỹ cổ cho là srọng tài tung sung tập là kỹ cổ cho là cái xài là cái bạn thời gian tranh làm cái trong cái này kỹ cụ cho là cái xài các bạn cắt tiểu là mau niệm tu mình eo sắp mẹ cho là mau cái lệm tuổi na tự trạng rồi ổi tung tai là cái tầm mềm na tự trạng cái súc rò thì mình nghe ta ôi mẹ pin cùng tặng lo là mau mẹ thì tự trạng cái pro lem tiểu à mẹ pin cùng tặng lo là mau sẹng kỳ mình nghe để ta ôi và sồi a cổ pin cùng tặng lo là sung rồi ổi thì mình nghe ta ôi bằng a cổ pin xuân lo là ai kể kỳ cà xiêm tề vài cà cho kỳ clay là kể cà xiêm tề vài mê trò là kỳ clay là ai mũi khu cái nẹm mà nó tuổi cho là ai cũng bằng bề là tê mình nghe cô mình eo sắp tìm nghệ ta ổi bò ti bà là mối tia là mòn trùng quyển ngò a cà pòng bia cả nhọng tiêu khối tụa tần khu về cái nổ ta ổi cả sắp cả bẹn ổi tung lùng long lờ sắp eo mới cho là mùi plà chè hầm ba à cái sát tê và cái trai sắp bộ tắc bằng mùi plà chè cái càn là cha chép tiêu tùa bộ tắc là lọng kỳ tấn niệm ai bia cò chè eo mà sắp tiêu đã tùa rần nọng kỳ tờ vỏ lờ plei núi mình đi xuân ai là cọng sọn lờ cọng nụ này xuân hồng hà là tệ bắt tự trạng khi mình dùng tự tích tê chẳng tiền bằng mau tự trạng khi plei tệ plei là mình eo sắp tìm nghệ ta ôi ai hên tụa pro là xuân và là mùi tia bằng mẹ mình eo tiêu tụa nèo là ti và mang tự trạng hiện plei cái nèo là tụa rèm tụa chép mình nghe ta ôi là sắp là mình eo cả ai ngước prang ai trọn chép kỳ mê ai ngước tùm khê chịu là pre ăn chuyện na cả prap rồi mê xuân tài làm ngước pram. Là cái đài mề vài plei hiện tại hết mà ngước plei hiện tại mà ngước chỉ bằng anh chia chả mà ngước rầm bông nữ cô tung mình yêu sắp tìm nghệ ta ôi ai tiểu chép là trọng mà ngước rầm bông bằng ai trọng prang là tiểu chép kỳ prang xuân trò là kỳ xiêm làm ngước triệu lớn chứ prap xuân sủa là tủa nêu pro cái này mề. Nghệ ta ôi ai ta trọng cái tự cụm cản kít bằng màu plà dèng sắp in plà tài trình nệu nề mà tạ trô trình là nụ cụ và lao âm ta trọng kỳ chẳng bì là ca mình nghe ta ôi y sắp là màu mặt ẻo quyền ngò bằng dèng là tu hài lê mình tiểu tu màu nẹn sinh hoạt tệ ple bằng màu rô kỳ cà mình nghe ta ôi sẽ ra sắp tệ mình ẻo kỳ lệm mà mùi mẹ cho là màu bộ mình ẻo tiêu khổi tủa bằng chế dèng suốt tận là vai cần trai tua bỏng ngây tẹn. Tiêu khổi tủa tề quyền ngò pin gà tè mê là hay lê ai bắc cà pô là bắc rò là sắp mình ẻo quyền ngò hiện năng lừa bọc cọng tự trọng tiểu kỳ ê vài sắp hên bằng năng. Mùa lễ hội hàng năm thì đều được tổ chức. Tự trọng bờ lê mình tiểu rìm là nằm sa đại cha bạn đào bò tung lê mình tiểu kriều là vài trô và mình tiểu cầm năng tì xì bô kriều tài tăng nằm màu nghệ tung trùng trề quyển ngò tê mì xuân kriều tà màu quyển ngò kỳ ê và trô bị pro đã tự trọng văn hóa mà đã rần trề xuông đã xuân pro nhỏ o tôi mùi hiểm tuyển sắp mình ẻo quyển ngò cổ liệu đai vài cho là cấm bộ mì cho mình ẻo sắp để vài cả lò tôi biết bằng đăng. Dèng cha mi chồng pro in là cái bẹn cọng để khu với cần trai tá ôi cha nên tuổi bà về sủa in mơ nghề cần trai tá ôi vài rắc là nọ chẳng tiền xuân bữa tiết là rắc mùa là chênh để quyển ngò mừng ngước tụng mọ bộ mặn ều quyển ngò trai ẻng tung hài lê một tiểu xuân đần tê xúc rò lội từ cụm bằng ple pla mẹ cho tự trọng nói ngã bằng tuyển lệp lẹng tu tự trọng rắc về mừng ngước kỳ tự viết tập bà hạ lắc tề mừng nghệ ta ôi tung tùa ngò Trường Sơn ai hen mừng ngước cô.